Bismillahirrahmanirrahim. Adapun akibat buruk atau bahaya yang akan ditimbulkan oleh orang yang bersifat riya atau minta lihat banyak sekali diantaranya. Nah, ini sambungan yang semalam daripada masalah riya tadi. Satu, amal saleh dan kebaikannya akan dipukulkan kepada dirinya hari kiamat. Nah, itu akibat riya tadi. Jadi amal salehnya tadi, kebaikannya itu tadi akan dibulikakan kepada dirinya hari kiamat tadi, dipukulakan. Yang kedua, menjadi olok-olokan orang dalam segala hal. Nah, jadi sambatan orang. Nah, itu. Yang ketiga, tercela apa saja yang dilakukannya. Nah, namun kebanyakannya orang nang riya tadi di situ inya hilang pemikirnya tadi bahwasanya apa itu pacangan apa cara bahasa kita jadi sambatan orang. Nah, atau tercela apa saja yang dilakukannya. Nah, jadi pemandir orang cara bahasanya. Nah, cara melepaskan diri dari penyakit riya, caranya nih melepaskannya. Ingatlah bahwa sebab yang paling mendasar bagi penyakit riya adalah karena kurangnya ma'rifah atau pengenalan akan Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang kuasa, yang bisa berbuat, yang memberi manfaat dan memberi balasan, memberi nikmat, siksa dan seterusnya. Sedangkan seluruh makhluk adalah miliknya di dalam genggamannya dan kekuasaannya. Sedangkan manusia jangan pun memberi manfaat orang lain, memberi manfaat untuk dirinya sendiri saja tidak kuasa. Nah, jadi cara melepaskan diri dari penyakit riya tadi, yaitu bahwasanya tadi tuh paling nang mendasar dulu bagi penyakit riya tadi adalah kurangnya ma'rifah, nah, atau pengenalan dirinya kepada Allah. Nah, kurang ma'rifahnya lawan Allah. Nah, walaupun dipandirnya tadi, andai kata nih kita pengaji penuntut, nah, di masalah ilmu, nah, di ilmu batiniah juga atau bahasanya tenang kuat jiwa kitanya di situ, lamun di pandiran aja tapi kada merasap ke dalam jiwa diri kitanya tadi di masalah ilmu batiniah tadi teh. Nah, itu bisa masih di diri kita tadi banyak tersimpan daripada sifat riya tadi teh. Nah, banyak masih tersimpan sifat riya tadi, artinya ba'arai tadi teh. Apalagi kada tahu sama sekali daripada masalah sifat, masalah ilmu di masalah batiniah, artinya di masalah ilmu hakikiyah. Makinnya lagi seseorang itu tadi bilang bertunggu cak bahasa kita tuh riyanya atau ba'arainya. Nah, karena salah satu daripada penyakit riya ini paling sulit di diri manusia tadi titik. Nah, paling sulit membuangi itu salah satunya itu diri riya. Nah, karena apa? Karena dari riya tadilah berbangganya seseorang tadilah itu timbulnya daripada sifat akhirnya takabur.
Nah, dari sifat riya tadi, inya mesti di situ menyimpan daripada sifat riya tadi, artinya sifat ujub. Nah, sifat ujub di situ. Nah, soalnya napa? Bilang hampir mirip sifat ujub tadi lawan riya. Kalau riya itu pamer. Kalau ujub tadi artinya minta asahiran di diri, minta sambet juga ya bahasa kita. Nah, minta tangguh ya bahasa kita. Nah, itu ujub. Nah, di atasnya lagi, dalamnya ujungnya takabur. Nah, jadi nang 3 macam ini bilang hampir beding sanak. Tapi bila orang lain kada mahiraninya, nah sudah 3 macam nih bandak gugurnya hasad taluan. Nah, bakaitan aja entah penyakit itu tadi. Jadi ujub, takabur, riyah. Nah, hasad tuh bilang hampir bakaitan itu. Cara bahasa kita bilang hampir kaitan sakaluargaannya aja. Nah, ini pun kesemuanya tadi mesti dilandasi oleh nafsu tadi teh. Artinya di situ akuan daripada diri seseorang tadi teh. Nah, karena dari akuan tadi, dari situlah dirinya tadi nampaknya inya kadada menjalankan tauhid kepada Allah, karena lupanya atau tiada pengenalannya kepada Allah dari itu. Nah, sehingga inya jatuh daripada penyakit riyah atau ujub atau takabur atau hasad tadi. Nah, jadi cara mengobatinya nih hanya Allah Subhanahu wa taala lah. Artinya nih nang jalannya, nang diarahkan dan tujuannya tadi hanya bisa hilang. Kalau inya tuh merasapi lawan Allah, tujuannya kepada Allah, pandangannya kepada Allah, gawiannya arahnya kepada Allah Ta'ala, dan mengakui daripada dirinya tadi kada bisa napa-napa. Hanya Allah yang kuasa, yang bisa berbuat tadi, yang memberi manfaat, yang memberi balasan, dan memberi nikmat dan siksa dan seterusnya. Nah, sedangkan seluruh makhluk adalah miliknya di dalam genggamannya dan kekuasaannya. Nah, kaitunya bandak di dalam dirinya tadi. Nah, kada kawa lagi inya pamer, baarai kada kawa lagi. Nah, andai kata inya baarai jua, cakap bahasa kita nih, minta lihat orang tadi teh. Nah, mustilah inya tadi napa nang diarayakannya, nah nang diagakakannya, cakap bahasa kita tuh. Artinya ini nikmat minallah, dari Allah. Hadza min fadli rabbi. Nah, ini karunia dari Allah, mesti ke situ bukannya. Nah, kalau ini tadi tujuannya syuhudnya kepada Allah. Nah, walaupun batinnya belum bersih semurninya. Nah, bahasanya. Nah, tapi kalau batin niahnya murni, bahasanya inya mengampayakan pulang daripada mempamerkan hal sesuatu tadi itu karena daripada supaya saking hendak membawai manusia atau makhluknya atau hambanya dari Allah Ta'ala tadi kepada Allah. Nah,
supaya menggiring menuju ke jalan Allah. Itu salah satunya ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, aku pimpinan para aulia. Semua para aulia itu di bawah batisku tadi. Nah, artinya kenapa berucap sidin nang kaito? Nah, berucap tuh sidin kaito tadi kenapa? Nah, itu karena sidinnya tadi supaya nang lainnya tahu dan ayapa mendapatkan pangkat seperti itu tadi supaya menggiring kepada Allah, dan inilah jalannya, itu bahasanya. Nah, padahal hal sesuatu itu tadi di dalam hati sidin tadi bukan ba'arai artinya daripada kemuliaan tadi, tapi lamun karena ini harus nang diucapkan tadi supaya orang tahu, kebanyakan orang seluruhnya tadi, dan supaya masyarakat tadi menggiring kepadanya tadi, maka itu diucapkannya. Nah, artinya bukan berlandaskan daripada nafsu atau kebanggaan dari dia. Nah, itu andakannya. Ya, itu bahasanya. Sama dulu arwah guru sekumpul, aku ini nang aja ganja raja. Nah, amun aku mati hanya rebuhan ikam tahu jisiden siapa aku neneh. Nah, itu sidin berucap. Kenapa saut sidin berucap itu tadi? Artinya lakasi namun hendak mengambil berkahnya, mun hendak menuntut, itu bahasanya. Nah, itu tujuannya, bukan sidin berbangga daripada pangkat yang diberi oleh Allah. Itu tujuannya. Jadi kadada istilah belandaskan daripada nafsu tadi teh. Nah, dan hampir beberapa kali sidin berucap itu. Nah, itu sama di Rasulullah mengucapkan lawan umatnya, anna khatamun nabiyyin wal mursalin, aku akhir daripada para nabi dan para rasul. Nah, sama aja itu tadi. Nah, agar masyarakat atau umat atau hamba Allah Ta'ala mengikut lawan inya dari dia, dan supaya tahu kayak itu maksudnya. Nah, namun kita ada masih tasyirat di dalam hati tadi daripada hal sesuatu nang pamer tadi, tapi tujuan kita sudah kepada Allah. Nah, iya itu tadi karena mengampayakan nikmat nang dari Allah, walaupun ada tasyirat dalam hati. Nah, tujuannya itu niatnya. Nah, terus sekurang-kurangnya kayak tata. Nah, mun kawa mun hendak bersih nang kayak para aulia tadi, nang kadada tujuan napa-napa daripada nafsunya tadi sama murni karena Allah, mungkin kita kada kawan nang kaito. Nah, kalau kitanya ini paling ada, artinya masih ada tersimpan daripada nang sifat ria tadi teh. Itu tah. Jadi supaya terhindar daripada itu, tujuannya kepada Allah. Andai kata terlihat jua daripada pamernya kita, baarainya kita tadi, niatnya kita tadi mengampayakan nikmat, berkah atau karunia nang dari Allah nang kepada kitanya, agar orang lain menuruti juga dapat berkahnya tadi, nang tujuannya kepada Allah. Nah, walaupun ada dorongan nafsu kita tadi.
Nah, kan sampai ke itu toh masih belum membersih lagi, tapi sekurangnya kayak itu. Nah, tapi bila dihulut orang, kada dihirani orang, kada boleh sangka. Nah itu pulang. Tapi bila masih diulut orang, kada dihirani orang, sangkal kitanya. Nah, niat kita tadi bisa hancur karena Allah tadi teh. Nah, soalnya belum karena Allah itu apa hal sesuatu yang Allah kehendaki kepadanya sudah terarah kepadanya, kepada seseorang tadi, kepada Allah. Jadinya kada bahagia urusan Allah aja lagi. Nah, bila masih itu tadi ada sangka, nah ada pusangnya karena kada dihirani orang. Nah, bahasanya entah berarti apa? Tujuan murni karena Allah masih beluman murni dari teh. Masih banyak nafsu syahwatnya tadi. Nah, tapi caranya apa? Bagus gitu. Nah, daripada menghindari daripada sifat berbangga atau ria atau pamer tadi teh. Nah, jadi jangan ngalih bener. Nah, ini penyakit ini di setiap manusia ada bertaan. Sidin tuh bersih sudah hati, bagus sudah hati. Nah, bahasanya nih, jangan dikira itu tadi. Kenapa? Karena penyakit itu tadi itu masih ada benaknya bila kada bersih suci murni kepada Allah sudah. Itu masih ada itu. Nah, itu setiap manusia bandak itu tadi teh. Riyah, ujub, sum'ah, takabur itu bandak. Nah, pamer, nah, sum'ah minta sambat, nah pamer bearai minta sambat, ujub bangga diri, nah takabur merasa besar. Kan bilang hampir mirip nih, nyela takabur merasa besar, ujub bangga di diri, sum'ah minta sambat lawan orang. Nah, mesti di sanak sum'ah nini mesti riah pamer berai, orang berai mesti minta sambat. Nah, orang mesti minta sambat mesti ujub bangga. Dan daripada nang bangga ini tak kumpul minta sambat, nah bangga berai mesti isinya takabur. Nah, orang kada tahu-tahu mesti gugurnya hasad, gugurnya sangkal di kita. Nah, hasad atau artinya rusak. Nah, diri tadi. Nah, itu pun ding sanaknya kayaknya iya gua ada. Antu bandak di diri setiap manusia tuh ada nih itu tadi. Kadada neng kada sama sekali, mesti ada banyak sedikitnya aja bagi seseorang tadi itu aja. Nah, ubatnya kada lain tadi terarah kepada Allah dan tujuannya mesti arahnya kepada Allah. Nah, supaya kita selamat daripada itu. Kenapa? Karena dari itulah bentuk tanda akuan daripada diri kita tadi, mengakui aku nang hebat tadi. Nah, disitulah bentuk daripada kesyirikan kita lawan Allah. Nah, itu tah. Nah, lain nang pengertian nang akuan dari titik artinya apa? Nang sajak ulun sembahyang atau ada nak baku lagi. Lain nang itu bahasa akuan dari titik. Bahasa akuan itu jaka istilah jumlahnya ada mempunyai harga diri.
Nah, nah itu bahasanya. Ada mempunyai kemuliaan di dalam diri. Nah itu. Nah, kada mau dihinakan, kada hakun. Nah, mesti itu anuannya. Sedangkan manusia jangan pun memberi manfaat orang lain, memberi manfaat untuk dirinya sendiri saja tidak kuasa. Gasandinya aja manusia kada kuasa. Nah, jadi nang kuasa hanya Allah. Nah, kita bahasanya tadi karena kada ada kuasa, ada bersifat ria, ujub, sum'ah, takabur tadi. Kenapa mati ke itu tadi teh? Nah dari situ tadi Allah hantarkan sirnya tadi, padahal tujuannya untuk berbangganya dengan Allah yang memberikan rahmat dan karunia dan berkah kepadanya tadi, supaya mengarahkan kepada nang lainnya tadi. Itu yang dimaksud oleh Allah. Maka inya karena masih nafsu syahwatnya timbul pada dirinya seseorang tadi, maka itulah nang menghijab antara dirinya dengan Allah, antara nang Allah kehendaki kepada makhluknya, kepadanya, dengan nang akuan dirinya tadi. Disitulah terhijabnya, putusnya dari titik. Nah, cerap baniyah tadi kada murni lagi. Itu maksudnya. Nah, lalu nang nampak inya na ampun gawi dari teh. Inya na ampun barang tadi. Dan inya nang ampun kepunyaan daripada nikmat tadi. Itu nang diulah bangganya. Nah, padahal inya la haula wala quwata illa billah. Semuanya nang kuasa dan berkehendak dan nang memberi manfaat tadi kada lain dari Allah itu. Nah, Bapang, lalu kalau inya mau bati, pintalah hati tadi teh supaya bersih dan murni tadi teh, supaya terarah kepada Allah. Nah, jadi minta lawan Allah supaya dihilangkan daripada sifat ria, ujub, sum'ah dan takabur. Kada kawa hilang jua, bahasanya masih ada. Nah, bahasanya minta kurang akan barang, artinya bilang hampir kada dah, minta lawan Allah. Nah, karena kada kuasa jua kita membuang itu tadi kalau kada Allah nama membersihkan. Karena nang maha suci hanya Allah. Nah, kita cuma bisa disucikan oleh Allah. Karena nang bersih tadi, nang murni tadi itu hanya Allah. Nah, kita hanya bisa dimurniakan. Karena ampunnya kemurnian tadi kada lain pada Allah. Jadi pintalah kepada Allah supaya hati tadi bersih gitu. Nah, dia nang disebut napa? Tentram tadi teh. Nah, napanya nang tentram tadi yaitu nafsu kitanya gitu. Nah, nafsu kitanya. Nah, nang nafsu kitanya nito nang disebut diri, nafsu kitanya tuh nang disebut diri. Nah, nang disebut akuan. Nah, nang disebut laksana nang kaya ampatong jadi orang. Iya, diri kita tadi. Nah, makanya di dalam hadis nito kan ya Adam, artinya wahai Nabi Allah Adam, wujuduka dan bun kabir. Wujud engkau tadi dosa na amat besar. Oh, kenapa mati dosa na amat besar? Nah,
Karena wujud kita tadi adanya kita toh. Maksudnya bukan semata wujud dari titik tubuh kitanya. Maksudnya kakuan daripada adanya engkau tadi itu dan bun kabir. Artinya apa? Dosa nang amat besar. Nah, karena itu syirik nang ada di dalam hati kita itu tah. Nah itu harus dibersihi. Nang disebut nafsu tadi teh. Atau diri. Nah itu harus dibersihi. Makanya para aulia di situ lah, para kekasih Allah Ta'ala bersih itu sudah dibersihinya lagi, bersih sudah bersihinya lagi. Jadi khawatir benar bahasanya nih diri tadi bahasanya takutan benar tegulimpas hati itu. Tak salah. Jadi bilang hampir beristighfar aja. Nah kenapa artinya beristighfar kembali kepada Allah. Pian ya Allah yang mulia. Nang dierayakan tuh oleh Allah Ta'ala kemuliaannya, karamahnya, kebesarannya bagi si hamba tadi teh. Lihat kemuliaannya tadi nangisinya. Dilihat oleh orang aja nangisinya tadi. Kenapa? Takutan hatinya ini tak salah. Namun kita nitu kebanyakannya nanti tujuh supaya mulia orang banyak beparak orang banyak ketujuh. Nah itu kebanyakan orang pemulaan masalah menuntut itu tadi. Makanya nang wali-wali Allah Ta'ala nang besar tadi, nang makamnya nang luar biasa, kebanyakannya inya bahindar. Namun dahulu salah satu daripada wali Allah Ta'ala, yaitu daripada guru Imam Syadzili, Syekh Abdul Salam Al-Masis. Nah sesudah sidin keluar tadi teh daripada perkampungan nang mendapati makam nang luar biasa, sidin bagana di gunung, bagana dalam guha. Bila keluar kayak orang pengemis. Kenapa? Karena kada bahajat lagi lawan duniawi. Takutan benar tahu orang banyak tadi teh. Kenapa? Nang takutannya takutan dirinya kalau pindah kada sanggup dimuliakan orang. Tagarak dari itu nih. Nah itu ditakutan akannya. Cawat begana di pegunungan. Jadi Imam Syadzili yaitu mengaji sudah kemana-mana timbul mengaji napa ke tempat nang guru sidin tadi iya mencari di dalam gua tadi teh. Mbah assalamualaikum karena dapat petunjuk daripada aulia Allah Ta'ala nang lainnya, di mana lagi nama mendapati makam nang luar biasa nah seperti ini ditunjukkan daripada salah seorang aulia Allah Ta'ala, artinya andaknya di pegunungan nang di daerah itu tadi tampak kada jauh daripada tempat nang asalmu tadi. Akhirnya napa? Karena alamatnya jelas dicari oleh sidin. Di sidin mana ada di pegunungan tandus ini nang kada ada manusia ini. Artinya ada makhluk manusia bersimpan di sini. Jadi assalamualaikum sidinnya. Nang kada ada manusianya tuh dia assalamualaikum. Tahu-tahu napa datang orang tua tadi teh penampakaian biasa aja. Nah iya itu nanti cari. Bila sudah nang luar biasa makam orang tadi, nang dilihat akan Allah tuh kalimpatan keyakinannya sudah tenang. Coba kita tadi teh, lawan Allah. Nya kada memerlukan lagi kebanggaan tadi teh duniawi tadi beundur.
Oh kenapa bundur? Nyamannya. Nah, karena pandangannya nang lain ada aja untuk menasihati. Sekarang aku nang menjaga diriku tadi teh supaya gak senta salah. Cukup sudah banyak diriku tadi teh nang berbuat salah lawan Allah. Nah, jadi iya nang orang bari tadi napa jurang uzlah kah. Nah, Bapang napa aja nih makan sidin? Kayak apa nang dimakan lagi? Nang dimakan ini napa aja nang dihendaki minta lawan Allah Ta'ala. Napa nana dirasakan nang kayak orang surga. Jadi gesen apa lagi nang dicari kebanggaan. Artinya nih minta nolong Allah Ta'ala nih. Nang maulah istana dalam banyu aja kawah. Amun dierayakan itu lawan masyarakat nang banyak behujung inya dijadikan orang Tuhan. Yalah, makanya itu ketakutanannya tadi itu bendernya itu nih lalu bisa rusak hati tadi teh. Nah ini pengketuran sudah bersih murni dari titinya betinggalan. Namun kita masih nang belum apa-apa, jauh lagi kitanya. Kenapa masih itu tadi masih jauh tadi? Karena di dalam diri kita, di dalam hati kita masih banyak penyakit itu tadi teh. Nah, penyakit nang salah satunya ria, berbangga, ujub, dan salah satunya sum'ah dan takabur dan lainnya tadi. Artinya pamer, bangga, minta sambat orang, lawan merasa besar. Nya ada harga apa? Harga diri itu Pak. Bila manusia itu masih ada harga diri, bah ngalih pian. Dipadahigin bisa kada maasih. Aku bisa aja. Nah, aku bisa aja nih yang pengalih. Abahnya sadang sudah bahasanya umanya. Napa? Jangan begena wara abahnya. Lakas itulah itu dicari gawian umpamanya. Nyaman aja nih tak ayo jan aku nambah cari bisa aja harga diri udah mau mau masuk nih tuh beb nih tuh itu aja atipian tuh sarik ditagur tuh iya sudah kawalah mama lihakan tadi itu apa ujar nembinin nih sadang sudah banyak ini inggih ayu jah satu mat barang jarang nangka itu bisa ya kok nyaman aja kada sarana disampetin ya kata-katanya tuh aja sudah timbul akuan dirinya ibat itu bahasanya kan. Jadi bepadah kita nih kada ada bisi lagi di dalam hati di diri tadi ria, ujub, sum'ah, takabur. Bahasanya mengeramput. Bahasa kita aja masih bahasa kasar. Masih bahasa kita aja masih bahasa kasar tadi teh. Apalagi sampai dimuyaki maginnya maginnya bian tuh anak ngetahui diri pian itu tadi masihkah ada sifat takabur, ujub, sum'ah atau ria atau pamer atau kerusakan di hati tadi teh kadang ngalih coba
coba japian diandak Allah Ta'ala nang sakit dan nang telah bersakit dihina oleh makhluk pulang. Kelihatan toh penyakitnya. Kelihatan tuh penyakitnya. Nah, dipanasi orang kah, dihulut orang kah, nah, cara bahasa kita nih, dirimihakan orang kah, nah, dihinakan orang kah, keluar tuh. Penyakit nang di dalam nih keluar tuh. Mau, ikam udah tahu lagi lawan aku, tanya timbul tuh. Keluar tuh. Nang kada bisa bebangga tuh keluar tuh. Bentuk apa? Bentuk penyakitnya, akuannya, harga dirinya manusia tadi nang di dalam nih keluar. Nah, berubah sifatnya, nang asal bagus jadi berubah jadi kada bagus tadi teh. Dan kawalah kita memadahkan diri kita nih bersih. Gak kawa masih. Nah, amun pian masih terpandang sedikit saja daripada duniawi tadi, lapas daripada Allah Ta'ala timbul. Ulun tawakan oleh peguruan, ujar kuitan. Nah, ujar kuitan bulek ya ngeboh jolon bulek kasine jadi dene hari raya nih dada buai duitnya. Aku mengirimi jadi dene amun pian kirimi berapa gerang bulek sebertahan hanya ulun datang wadah pian bini ulun aja jolon 6 bulek. Ulun bertinggal jauh 4 mamarina kada bulek gisiden. Mabu kayak apa ulun bulek gawian ulun masih anak insyaallah ulun hari anu bulek gisiden. Nah bu ulun putuakan gesan nu karuko aja kada mayu buai jolan nek lawan bensin cukup nu karuko aja nggak apalagi nang rajin kawah bulik gisiden ne. Nah, iya kita ne. Kurang kitanya. Kam bila kada bulik paku ambil bertahan nampun ikam ne. Julun awak ulun nampun pian buene. Kada ku ambil tupang kada tahu urusannya. Cut ja keluar dalam mate. Nggih. Sarapian haboy lagi. Nggih. Ulun banyak salah. Tep mamatiin aku itan. Insyaallah ulun bulik kay buay. Minta maaf. Tep mati. Nah, bimbang. Napa? Setengah hari sako memusang. Nah, durhaka aku lawan kuitan nenek. Tapi mungkin apa lagi? Mau badu dalam hati. Tak salah aku lawan kuitan pulang. Tapi kayak apa? Mau badu nenek. Sangkal. Atau sarah udah unjuk kah? Nah keluar Antunya nih keluar nih. Kada lewes tuh. Benampak paguruan. Hei gisiden kada pinando diuji orang liwat kuitan betimbul hando gisiden langsung istighfar an ngalih menjaga hati tu murni bersih tu ngalih kada gampang bila syuhudnya lapas dari Allah iya dah. Jaka memandang tadi kuitan ini kita pandang Allah Ta'ala menggayai sampai nangka itu tadi hasil ada apa artinya apa? Nah kada ya Allah bahasanya nih ayo amun pian nak nyurahkan dari mulut kuitan ulun mulut bahasanya nih karena itu dari pian juga mun gitu ada akan pian bismillah. Nah, udah bayar diadakan tadi, kayak itu nih, berucap nih, sudah pinando, alhamdulillah nih sudah berbulik. Nah, datang, duit tadi teteh, napa semalam tuh ya? Pokoknya kada kurang, pada 500.000. Nah,
sudah ini tuh anak bulik bepadah no kuitan bapang juga kuitan deh napa jolon tuh ibu kada mau maangkat lagi ulang telepon nih nah aku nih nang lain nang di rumah tadi ikam nak bulik jan apa dah bini ikam marah udah bebulik pulang Martapura tatap ikam kada sariki nah amdi kita kada jadi ya tapi kada apa lagi menjaga itu tuh hati itu pengalih nah iyalah nah itu tuh ngalih untuk jadi mau batiria tuh sum'ah ujub takabur tuh sulit benar penyakit dah. Nah itu kan sudah arahnya lawan Allah. Nah paham lah pian tadi teh. Nan kada ada duit nih ulun melajari tadi nih caranya nih melajari kada ada duit pinandu kitanya sudah nih kalam nih dari Allah jangan liwat memandang liwat di kuitan bila memandang di kuitan tadi naka itu tadi iya nah ada sangkala tapi bila itu dari Allah sudah artinya Allah memandahkan pinta nu aku nyurahkan berjalan nih kan pinta nu aku mungkin dah pinta napa kabul alhamdulillah nyuki orang kenapa pinandu di situnya tadi teh itu salah satunya Allah menyuruhkan pinta nu aku itu pinta aja mesti kabul nih toh nah jadi mun kakanak toh bah aja baju sakulah buruk sudah bahai ulun sebutingnya rabit nah tukarakannya nah sepatu udah kayak buaya paham lah kayak buaya artinya nih bawahnya terungkap nah banganga batu dimakannya aduh ini dia lagi pang udah mau kan akan itu tuh bahari aja nang kayak itu bila berjalan nah bungapan nah bila liwat batu di padang pasir makannya nah ini dia lagi udah mau kan akan makan tuh buruk sedikit aja sudah dandak lagi jijinya nih annya ngalih nih toh padahal napa didikan bahari itu luar biasa ini tuh tadi teh nah ada didikan wah ini membahayakan malah napa dirinya bertimbul udah mau direndahkan tuh udah mau nah tuh bahayanya nih tuh tadi teh jadi napa berucapnya kayak itu syuhudnya kemana Allah menyuruhkan minta isyarat itu tuh pahami pian nah tapi bila kada pian memahami isyarat itu iya sangka timbul minta aja hanya semalam jadi betagi nini pulang makanya napa melihat nih itu tadi astagfirullah ya Allah ampuni ulun pian saut nyuruhakan inggih kuhun kada pinandu anak ulun parlo nito liwat kalam inya pian ucapakan ayo ja ulun pinta ya Allah ulun kada kuasa dua pinta habis bawa sembahyang berdua dalawas dapat rezeki nah makanya amun orang nang syuhud nang orang alim terdahulu tadi kada lepah berusaha tadi tekan apa syuhudnya di situ jadi kada belepasan lawan Allah Ta'ala nah bila syuhudnya lapas lawan Allah iya nang sangka anak berucap kayak itu tadi teh iyalah nah kan nyaman lah hidup gitu paling napa capat lambatnya aja datang nampusangnya ini capat lambatnya aja amun nang mbah berdoa sejam 2 jam datang rezekinya kuring aja masa besar Allah Ta'ala sayangnya Allah tapi menang lambatnya sawat 3 hari apalagi seminggu papayah juga ini kada kabul juga manakah cari akan ini pusang sama sekali nah nih pulang bila lupa nih tuh tadi nah ini caranya pulang jalannya
pusang kitanya nek itu Allah Ta'ala ketujuh lawan kitanya melihat keadaan itu inya mahulot di kita habis nah 3 hari maka jaja anak nih ini baik hari ano hanya musti baik ulun nukar nito nabus amun pian kadeda kayak pak nek dipusanginya pulang ulun nendak sekolah maginnya itu Allah Ta'ala mau tulot ngana begaya lawan kita jangan pusang bila kita pusang magin dilewasinya supaya kita pinandu maksud Allah Ta'ala tuh pinandu supaya pinandu nih pinandu kada bulikan aku kada nih nah dilewasakan tatap juga nah tatap pusang dilewasakannya lagi tetap juga besandar nu aku kah ya Allah Ta'ala wadah makhluk ujungnya nah iya bila nang wadah makhluk nih mudah ada lagi jalan dah barang dah berhutang kemana kah ada jauh ada siano nenek nah ya Allah basandar dah tuh ujungnya tapi bila tak sabar aja lawan Allah Ta'ala dari teh ujiannya nih teh dinampakkannya lewat makhluk makin dipusanginya berucap inya lawan Allah ya Allah ulun pinandu aja nih pian begaya tambah aja lagi kada apa-apa pinandu pian juga nih pian gaya nah pian pasrahnya sudah murni lawan Allah tak arahkan Allah Ta'ala waya itu pian kada lewas timbul bujur bib jenne ulun kada sekali 2 kali bukti akan itu coba japian latih kita tadi tapi hati pian murni akan tadi sudah sampai dapat murni pasrahnya timbul benar nah diparlu akan tuh timbul nah daripada aja bahasanya nih saking hendaknya guru supaya kekawanan ini bisa bertahan nah itu sebabnya Rasulullah SAW menamakan ria itu dengan syirik yang kecil makanya tadi teh syirik yang kecil tadi teh nah makanya di dalam hadis tadi disebutkan artinya wujud engkau tadi dosa yang amat besar pengertiannya di situ arti zahir tubuh kitanya nah pengertian yang di dalamnya yaitu wujud kitanya tadi akuan ngarannya yaitu nafsu kitanya tadi nah dan bun kah biar artinya kal asnam sama kayak ampatung yaitu disebut syirik ngarannya nah penyakit ini tuh nah kemudian untuk menambah sempurnanya mengobati penyakit ria ini adalah dengan selalu ingat bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu mengetahui melihat segala apa yang ada di dalam hatinya tadi dan juga ingat bahwa ria menjadi lepasnya nikmat keberuntungan yang kekal nah yaitu surga dengan segala nikmatnya kita tuh pamer daerah nah berusaha maju usaha kita nah nukar ini nukar itu daerah bangga nah bahasanya kita bangga daerah timbul mati agak kisi anak jenne mbak kita agak kini tuh tadi kalau ini itu orang takwa apa ibadat sudah itu tuh napa usahanya ada tapi maju berkurang itu mesti berkurang nah teguran Allah nah tapi bertambah aja kada berkurang nah ini nambah ya bisa dilanjur nah jadi benar ada kita nengka itu tadi dapat nikmat
Barai kitanya itu hidup di harinya kitanya dapatlah nikmat itu tadi teh. Nah, bila kada dapat nikmat bernya apa? Banyak tak salah lawan Allah. Hati kitanya boleh istighfar. Dapat nikmat malahan bertambah makin barai tadi teh. Nah, ingat-ingat berarti kita bisa dilanjur tadi teh. Nah, mudah-mudahan kita kau menjaga hati kita dan kau memelihara diri kitanya tadi daripada kesifatan syirik lawan Allah. Artinya supaya hati kita terarah, tertuju kepada Allah seluruhnya tadi. Nah, Mbah di sembahyang rancak kita tah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Rancak kita udah bersumpah nih itu tadi teteh berucap nih itu tadi. Nah